Okay. Mé féin, timpiste sa chlós, accident in the yard. Cad a tharla? Thit mé. What happened? I fell. An bhfuil tú ceart go leor? Níl mé ceart go leor. Are you okay? No, I'm not okay. Ghortaigh mé mo chos, I hurt my leg. Cuirfidh mé fios ar an múinteoir, I will put a call into the teacher or I will call the teacher. Go raibh maith agat. Ná ná habair. Thank you. No problem. Ok, so bí ag scríobh, cuir na focail, ok, sna abairtí. Put the words into the sentences. Ok, féach ar an pictiúr seo agus an pictiúr seo. Mo ghlúin. So uimhir a haon, Ghortaigh mé mo ghlúin.